Mae Fraser a Bethan wrth eu boddau yn canu a pherfformio. Ond mae yna rwystrau wrth geisio gwneud mwy yn y celfyddydau. Fi'n credu mae lot o problemau efo cynhwyster yn dod o problemau ariannol. Weithiau ti'n dod o cefndir sydd yn fwy anffodus gyda llai o arian, sydd yn golygu mae'n fwy anodd i cael lleoedd yn prifysgolion sydd yn fwy prestigious amdano y celfyddydau. Yn ôl ffigurau diweddaraf, mae llai o bobl ifanc yng Nghymru yn cymryd rhan yn y celfyddydau, sy'n cynnwys pethau fel cerddoriaeth, celf a'r theatr. Erbyn hyn, 84% o bobl ifanc Cymru sy'n ymwneud â'r celfyddydau. Gostyngiad o 89% ers 2018. Ac mae newid hinsawdd yn chwarae rhan gyda Chlwb y Bont, sy'n cynnal pob math o gigs a sioeau, ond wedi cael ei ddifrodi sawl gwaith gan lifogydd mawr dros y blynyddoedd diwethaf. I ni wedi cael cyfnodau anodd iawn yma, lle mae yna ddŵr yn llifo o'r hewl, ac unwaith i ni'n cael y neges gan yr awdurdod i ddweud bod yr afonydd yn codi, mae'r pwyllgor yn dod ac yn gosod y llifddorau. Mae'n effeithio ar clybiau fel yna oherwydd os mae'n cael ei canslo, bydde'n ymharu ar ein ymarferion a sioeau sydd yn y dyfodol sydd yn golygu bod e'n fwy o waith am y dyfodol. Yn ôl Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol, sef y person sy'n edrych ar dyfodol Cymru, mae'n cydnabod bod newid hinsawdd bellach yn gallu cael effaith ar bopeth. Ac mae Llywodraeth Cymru yn dweud bod nhw'n benderfynol o sicrhau bod diwylliant yn chwarae rhan yn helpu cymunedau, a'i bod hefyd yn edrych ar effaith newid hinsawdd. Yn y cyfamser, mae Fraser a Bethan yn parhau i wneud y mwyaf o'r cyfleoedd perfformio a mwynhau y celfyddydau. Yng nghanol prysurdeb bywyd ysgol, mae yna le tawel i ymlacio yng ngardd Ysgol Tregarth. Gardd goffa yw i gofio am cymorthydd meithrin yr ysgol, Miss Barnes, bu farw ychydig o flynyddoedd nôl. Mae'r ardd fod yn lle tawel neis i ymlacio a dwi'n hoffi darllen yn yr ardd lot. A mae hefyd yn lle neis i cofio am Miss Barnes. Oedd hi'n dynas caredig iawn a oedd hi'n helpu. Oedd Miss Barnes yn cymorthydd, yn dosbarth meithrin a derbyn, ac oedd hi'n person caredig iawn. Oedd hi'n glen, hapus a bob tro yna i helpu. Mae'r disgyblion wedi gweithio'n galed yn dylunio, cynllunio, plannu ac adeiladu. Nath ni helpu plannu'r blodau gwyllt a hefyd nath ni plannu'r lavenders ar hyd yr llechi. Da ni wedi bod yn adeiladu cynefinoedd i anifeiliaid ac maen nhw wedi gallu bod yn dod yma ac ymlacio. Nes i helpu efo plannu pethau a cario pren mewn i'r ardd. Mae bod yma ma'n neud fi deimlo'n saff a hapus oherwydd mae'n lle gŵyl a mae'n neis os ti'n teimlo bach yn drist. Maen nhw wedi cael dlunio'r sut mae'n edrych a beth sy'n mynd i fod yno fo, lle. A wedyn yn amlwg, maen nhw wedi bod yn rhan o'r adeiladu hun a gwan yr rhan o ddefnyddio fo. Maen nhw wedi cymryd ato fo, mae'n rhywbeth sydd yn eu calonau nhw, dwi'n meddwl. Maen nhw'n gallu cofio am llunos, maen nhw'n gallu adrodd hanesion amdani ac yn y blaen a maen nhw'n gallu gweithio yna hefyd, maen nhw'n wrth i boddau. Mae'r ardd yn lle tawel i gofio ac yn agos at galonau pawb yma yn Ysgol Tregarth. Da ni'n trefnu gig Hwyl Henblas 3 ac mae Hwyl Henblas wedi bod o flaen ers 2024 ac mae'n gig Cymraeg efo bandiau Cymraeg dod. Gynna ni Fleur de Lis, Mojo, y Brodydd Megi, Meilir ac Efa ar Rhydwaith yn dod i'r gig. Da ni wedi cael fideo gan Ysgol Tregarth yn deud pob lwc. Mae Rhys o Fleur de Lis wedi ffonio ni i ddweud fod o am dod i'r gig Hwyl Henblas. Ac da ni wedi mynd rownd y pentra i roed fel tocynnau i dod i'r gig ag pethau gwahanol. Pob lwc yn y gig da chi'n drefnu dosbarth oren. Da iawn chi am drefnu gig
Hwyl Henblas 3. Mae hwnna'n enw ardderchog i gig, os gael ei ddweud. Bob lwc yn y fawr gobeithio nhw'ch chi fwynhau. Nawn ni wneud o. Felly nawn ni weld chi yn Hwyl Henblas yn fuan iawn. Edrych ymlaen i weld chi gyd unwaith eto. Mae yna lot o waith. Mae disgyblion dosbarthol yn gyd i bod yn gweithio a trefnu Hwyl Henblas 3. Codi sbwriel, gwerthu tecona, fel cael y bandiau yn barod i mynd ar llwyfan, pethau fel hynna. Mae'n fatha dysgu ni sut i gweithio a pethau. Mae yna rhai o plant yn gwneud gwaith mor prysur bod maen nhw'n llwsu, ond da ni'n pwysio trwyddo fo. Da ni wedi cael lot o bobl i prynu tecona a prynu pethau o siop. Mae yna gefnogaeth ardderchog wedi bod, a wedyn da ni'n gobeithio eto tro yma, mae'n gael yn noson braf, felly da ni'n gobeithio fydd yna, fydd y tegedi gyd yn gwerthu, felly da ni'n gobeithio fydd yna lot o bobl.